puta. Ay. At hindi kasi eh. Kuya kasi eh. Ikaw kasi ba tumalon kay ka? Nung matulog, antok na. Ah. Hindi pwede natulog yan. Ay! Ay! Tanginan to si Jessica kasi pinatulog eh. Mali ko ba? Tingin ko talaga ano na eh. Pikit na. Di na pwede may storbo. Eh? Ay! Ayun, picture. Picture! Smile! Picture. Tanginan Jessica kasi. Picture! Atin dede. Picture, bro. Nandiyan na. Asan? Nandiyan. Saan yan? Pala. Ah, balik. Picture. Sabi ko kanina, tignan eh. Pag tingin ko naman, tulog na. Tulog na.